Buli Late number 90. Mihing belh ahi tawntung Pasian. Topa aw, nangmah in khang tawntunga kote omna mun na hi hi. Tang 2na. Mual liante leitang le mualtung na bawl ma pek a tawntunga kikip a kipan a tawntung dongin nangmah in Pasian na hi hi. Tang 3na. Nangmah in mi leivui na suaksak kik a, mihing tate aw, mihing tate aw, ciah kik un, na ci hi. Tang 4na. Bang hang hiam cih leh nangma muhna ah kua kum 1000 sung pen a bei ciangin 100 ni ahi a, zana khanlawh khat sung tawh ahi zongin kibang bek hi. Tang 5na. Nangmah in mite na phiatkhia hi. Amaute in a ihmu tawh kibang uh a, zingsanga a no kik lopa tawh kibang uh hi. Tang 6na. Zingsangin palhin thak suak kik a, nitak ciangin vulin keu uh hi. Tang 7na. Bang hang hiam cih leh na sinsona in kote hong susia a, na heh luatna in kote hong lau gawpsak hi. Tang 8na. Nangmah in kote mawhnate na mai-ah na koih a, ka khial simnate uh na maitangah na koih hi. Tang 9na. Bang hang hiam cih leh ka hun khempeuh uh na hehna in bei a, ka kumte uh husan khat bangin a bei hi. Tang 10na. Kote nungta in kum 70 sung hi a, cidam le ung kum 80 bang hi thei hi. Ahi hangin tua hun sungin gimna le haksatna hi a, tuate bei pahin kote ka maimang uh hi. Tang 11na. Nang hong kizahtakna zah dingin kua in na sinsona vangliatna thei a, na hehna husiatna thei ahi hiam? Tang 12na. Tua ahih ciangin pilna lungsim ka ngah theih nadingun ka nuntak uh a tomlam hong theisak, a tomlam ka theih nadingun hong hilh in. Tang 13na. Topa aw, hong kihei kik in, bangtan sauvei ding ahi hiam? Na nasemte hong hehpih in. Tang 14na. Ka nuntak tawntung uh lungdamin ka kipak theih nadingun zingsangin na itna kip tawh kote hong lungkimsak in. Tang 15na. Kote nong gimsak ni zah le siatna ka thuak uh kum zah mah kote hong kipaksak in. Tang 16na. Na nasemte tungah na nasepna le amau tate tungah na minthanna na vang hong kilangsak in. Tang 17na. Kote Topa Pasian maipha, komau tungah hong omsak inla, kote nasepna khempeuh hong tangtungsak in. Ahi hi, ka nasepna khempeuh uh ah hong mavangsak in. Late nambat 90, tang 1 pan 17. Topa aw, nangmah in khang tawntunga kote omna mun na hi hi. Hih pen Moses thungetna hi ci-in kiciamteh a, gamlakah Pasian in kum 40 sung amau thuman lohna dan a piak huna a gelh hi ding hi. Thuhilhkikna a lian 8, a neu 15. A thuman lo, a thumang lo khang mi khempeuh hih hun sungin si uh hi. Tang 7 pan 11. Gamlak Vakna a lian 14, a neu 22 pan 23 sim in. A mawhna uh hanga Pasian thukhenna a kiphasak, a kiphawk khit uh ciangin, ama mite in Pasian maipha a ngah kik nading Moses thungetna ahi hi. Late nambat 90, tang 2na. A tawntunga kipan a tawntung dongin. Hih in Pasian a kip tawntung ahihna, kipatna, tawpna a nei lohna gen hi. Khatna, a tawntung, Hebrew, olam, Topa in a hun ciangtan cihna lam hi loin, ama hun pen bei ngei lo, kiciangtan lo cih ahi hi. 48, 14, Piancil a lian 21, 33, Job a lian 10, a neu 5, 36, 26. Pasian adingin a beisa hun le mailam hun cih a om loh hangin, Lai Siangtho in Pasian pen a tawntung tuhun a a om cih bekin hong hilh lo hi. Nihna, Pasian pen tawntung Pasian a cih ciangin a kizom a genna hi a, hun nei lo a ci hi lo hi. Pasian in tanglai hun pen tanglai hun mah bang, tuhun pen tuhun mah bang, mailam hun pen mailam hun mah bangin a ciamteh pa ahi hi. Late number 90, tang 12. Ka nuntak uh a tomlam ka theih nadingun hong hilh in. Leitung nuntak hun pen kum 70 le kum 80 bang hi a, Etkakna 10. A tawntung hun tawh etkak leng tom lua hi. I nuntak hun tom lua ahihna tel leng Pasian hong piansak nite bangci zat ding cih kithei ding hi. 39, 4. Tuhun pen mailam hun a dingin kinginkholh hun ahi hi. Pasian in kei tungtawnin, ko innkuan tungtawnin, keima maban tungtawnin bang sem nuam cih telsiam ding kisam hi. Vantung i tun ciangin bangci bangin Pasian a dingin nungta cih pen kisit ding hi. Pilna lungsim le Pasian zahtakna lungsim neih nading thunget ding ahi hi. Tang 11. Pasian maipha ngahin i nasepnate Topa minthan nading hi ding hi. Tang 13 pan 17.